أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخورا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана аль-фаӀил ду вай дуьйцуш дерг, фаӀилах лаьцна. ФаӀил, иза действующее лицо ю-кх, иза цхьа хӀума деш верг, цунах фаӀил олу. الأمثلة, масалш. طار العصفور. ТӀема даьлла олхазар. جرى الحصان. Едда говр. لعب الولد. Левзина кӀант. يعوم السمك. Нека до чӀарано, чӀарас. يلسع, тӀаккха къовзаво, البعوض, чуьрко. تأكل البنت, хӀума юуш ю йоӀ. البحث. الأمثلة السابقة كلها جمل. ДӀадахана долчу масалшкахь хӀора а царах предложени ю ша ерг. وكل جملة منها تتكون من فعل واسم. И хӀора предложени а ша хӀотталуш ю, состоит бохург ду-кх تتكون аьлча, фиӀлнах а, исмнах а. وإذا بحثنا مثلا، طار фиӀл ю, عصفور исм ю. وإذا بحثنا في الأمثلة الثلاثة الأولى, вай дуьххьара долчу кхаа масалан вай хьаьжча, نرى, вайна го, أن الذي طار هو العصفور, тӀема даьлларг иза олхазар ду. والذي جرى هو الحصان, еддарг иза говр ю. والذي لعب هو الولد, левзинарг иза кӀант ву. فيكون العصفور هو الذي فعل الطيران, ткъа олхазар хуьлу-кх иза и тӀема далар динарг. والحصان هو الذي فعل الجري, тӀаккха говр хуьлу-кх иза и ядар бохуш долу, и действие йинарг. والولد هو الذي فعل اللعب, тӀаккха кӀант хуьлу-кх иза левзинарг. То есть и играть бохуш долу и действие йинарг мила ву? КӀант ву-кх. ولذلك يسمى كل واحد من هذه الأسماء الثلاثة فاعلا. Цундела эцу кхааннах фаӀил олу. Масалан, عصفور фаӀил, и действие йина-кх цо, тӀема даьлла олхазар. Муха даьлла иза? Муха даьлла дац, хӀунда даьлла иза дац, тӀаккха хӀун дина цо? Иштта хаттар хила деза. ХӀун дина цо? ТӀема даьлла. Вот и действие йинарг фаӀил ду. Говр едда, хӀун дина говро? Едда. И ядар бохуш долу действие хьаьнгара хилла, и болх хьаьнгара хилла? Говрера хилла. ТӀаккха иза фаӀил хуьлу. ولذلك يسمى كل واحد من هذه الأسماء الثلاثة فاعلا. Цундела фаӀил олу царах хӀораннах. وكذا يقال في بقية الأمثلة. Изза олу кхидолу бух дисина долчу масалшкахь а. وإذا نظرنا إلى كل اسم في الأمثلة السابقة, вай хьаьжча хӀора исманга дӀадахана долчу масалшкахь, وجدناه, вайна и карадо, то есть и исм карайо вайна, مسبوقا بفعل, шел хьалха фиӀл йиъна, шел хьалха глагол йиъна карадо вайна иза. وجدنا آخره مرفوعا, ткъа иштта иза исманна чаккхенахь марфуӀ карадо вайна, то есть дамма долуш. Дуьххьарниг طار фиӀл ю-кх, цу хьалха йиъна исманна хьалха еана ю иза. العصفور аьлла. Алла марфуӀ долуш ала деза иза. القاعدة, правило. الفاعل, фаӀил мила ву? اسم مرفوع تقدمه فعل. Исм ю иза шена рафӀ дина, шел хьалха фиӀл а яьлла. Гон кхузахь фиӀл цул хьалха лаьтташ ю. Цул тӀаьхьа еачи, тӀаккха цунах уже фаӀил ца хуьлу. Глагол хьалхахь хила езаш ю исмалла. ودل على الذي فعل الفعل. Иштта и болх бинарг, и действие йинчунна тӀенисвеш йолу исм а ю иза. اسم مرفوع تقدمه فعل ودل على الذي فعل الفعل. تمرينات, заданиш. استخرج الفاعل من كل جملة من الجمل الآتية. То есть фиӀл хӀора предложенех а фаӀил хьаваккха бу. То есть цигахь фаӀил мичахь ву билгалве баха. ШолгӀа йолу задани. ТӀаккха хӀора хӀинца цига хьаялийна йолу фиӀлнаш цига фаӀил вила боху. Масалан, نبح аьлча, дийкира, хӀун ю ехкарг? اجعل نبح الكلب, масалан. КхоалгӀа йолу задани. ТӀаккха хӀора хӀинца бух даьккхина долу асмаъаш, уьш фаӀил хир долуш, царна хьалхахьа йогӀуш йола фиӀл еза. Я предложение еза. Предложение еза, хӀора и дешнаш юккъахь долуш, и дешнаш фаӀил хир долуш. ЙоьгӀна йолу задани, тӀаккха, كون من الكلمات الآتية جملا مؤلفة من فعل وفاعل ملائم له. Иза хӀора иза даьхкина долчу дешнашца уьш использовать деш ялае боху, предложенеш е боху. Цигахь фиӀл а хила еза, фаӀил хила деза. ПхоьалгӀа задани. كون ست جمل تشتمل كل واحدة منها على فاعل. Ялх предложени ялае, хӀора а предложени чулоцуш йолуш, шена юккъахь фаӀил долуш. ويكون الفعل مضارعا في الثلاث الأولى. Кхаа предложенехь дуьххьара глагол настоящего времени хила езаш ю, фиӀл мудариӀ хила езаш ю, тӀаккха вукху тӀаьхьа йисина кхаа предложенехь яхана хан хила езаш ю. تمرين الإنشاء، في الإنشاء. هات خمس جمل موضوعها الفلاح واجعل فلاح فاعلا. Иза пхи предложени ялае, иза пхи предложенехь хьан тема хӀун хила езаш ю? Фаллахь крестьянин ву, и цунах лаьцна, ахархох лаьцна. ТӀаккха и ахархо фаӀил хила везаш ву хьан. КхидӀа. تمرين في الإعراب. ХӀара чӀогӀа важный ю. ИӀраб дерахь тамрин. Задани. Масалан, نموذج. Масал ду хӀара. حضر الغائب. То есть пришёл отсутствующий. ЦӀахь воцург хьавеана, масалан. حضر فعل ماض، الغائب فاعل مرفوع. ГӀаиб хьавеанарг мила ву? И хьудур, хьавар бохуш йолу действие хьаьнгара хилла? ГӀаибера хилла. Цундела иза фаӀил ву, муха фаӀил ву? МарфуӀ ву. Мансуб вац, мажрур вац, мажзум вац, марфуӀ. حضر الغائب аьлча гӀалат ду. حضر الغائب аьлла. Иштта, масалан, يطير الذباب, يطير, летает, الذباب, муха, масалан. ТӀема баьлла лелаш бу моза. يطير аьлча фиӀлун мудариӀ ду. Иза тӀема балар и действие хьаьнгара хьахилла? الذباب, мозера хилла. Цундела иза фаӀилун марфуӀун ду. أعرب الجملتين الآتيتين. Цундела тӀаьхьа йогӀуш йолу ши жумлат айхьа иӀраб де. Масалан, فاض النهر يربح التاجر бохуш долчу. ФаӀил дӀадели вай. ФаӀил дӀадели вай. Ткъа мафӀулун бихӀи, иза хьавеца вай тӀаккха. المفعول به, фаӀил кхетий вай хӀинца. Иза мафӀулун бихӀи ду. الأمثلة, масалш. شد التلميذ الحبل. Потянул ученик верёвку, масалан. شد التلميذ, хьа озийна, تلميذ, озор бохуш дерг хьаьнгара хилла? تلميذ, ученикера хилла. Цундела иза фаӀил ву, تلميذ аьлла, марфуӀ долуш. الحبل, حبل хӀун ю вай? Муш, то есть озийнарг вуй цо муш. طوت البنت الثوب. طوى, طوى, дӀахьарчийра, البنت, йоӀо, الثوب, бедар. أكل, йиира, الذئب, барзо, الخروف, вуй вара, уьстагӀ. يربح, са йолу, السابق, хьалхаваьллачунна, جائزة, то есть награда, подарок, совгӀат. يصيد, иччо йо, الثعلب, цхьогало, دجاجة, хьанна йо цо иччо? Котаман. يبيع, духку, القصاب, мяснико, اللحم, жижиг. البحث. كل جملة من الجمل السابقة مركبة من فعل واحد ومن اسمين. ХӀора хӀинца дӀаяхана йолу, и масалш вай дийцина долу, иза цхьана глаголах а, шина исманах а хӀоттаелла ю иза предложенеш. Цхьаъ хан дош ду цигахь, шиъ цӀера дош ду. Масала, شد фиӀл ю, تلميذ حبل. И шиъ исм ю. الاسم الأول هو الذي سميناه فاعلا. Дуьххьара йолу исма иза фаӀил ю. То есть действующее лицо иза. Вай дӀа хӀинца дукха йоцуш дийцина долу фаӀил ду иза. Масала, شد التلميذ аьлча, تلميذ фаӀил ю. لأن الفعل صدر عنه, хӀунда аьлча и действие цуьнгара хьахилла йолан дела. وإذا بحثنا في الأمثلة الثلاثة الأولى, вай дуьххьара йолчу кхаа масалан ойла йича, вай цигахь хьаьвсича, رأينا, вайна го, أن الاسم الثاني في كل مثال هو, хӀора а шолгӀа йогӀуш йолу исма цу масалехь, иза муьлха исманаш ю, масалан, حبل، ثوب، خروف, уьш, هو الذي وقع الفعل عليه, царна тӀехь хилла ю и действиеш. То есть действие пала на них. فالفعل هو الشد الذي حصل من التلميذ. ХӀинца и действие, и озор бохуш йолу, тянуть бохуш йолу, иза хьахилла хьаьнгара? من التلميذ, и ученикера. Ученико йина и действие. وقع ю и действие тӀеоьжна, и болх тӀебоьжна хьанна? على الحبل, мушан, верёвкан. والطي, дахьарчор. الذي فعلته البنت, то есть и дахьарчор бохуш долу, и хӀума динарг зуда йоӀ ю, وقع, и цунна и дахьарчор мича хӀуманна тӀедоьжна, цунна и действие? على الثوب. То есть иза бедарна тӀедоьжна, бедарга дехьа даьлла иза. والأكل الذي صدر من الذئب, даар, иза хьаьнгара хьахилла? Барзера хьахилла. ТӀаккха и биънарг цо хӀун ю цо дӀайиънарг? وقع على الخروف, вот и цунна баар бохуш йолу и действие хьанна тӀеоьжна? Иза уьстагӀана тӀеоьжна. فالتلميذ والبنت والذئب كل واحد من هذه فاعل. ХӀинца تلميذ а, بنت а, ذئب уьш шайга фаӀил ю. ХӀунда ю уьш фаӀил? ХӀунда аьлча действие йинарг уьш ма яй, ткъа действие йинарг вай фаӀил ю аьлла. Муха фаӀил ю элира вай иза? МарфуӀ ю элира. ويسمى مفعولا به. وكل واحد من هذه وقع عليه الفعل يسمى مفعولا به. ХӀинца шолгӀа йогӀуш йолу цӀераш, цхьа юкъа дитина моьтту суна ас. فالتلميذ والبنت والذئب, ученик а, йоӀ а, борз а, كل واحد من هذه فاعل, фаӀил ду уьш. ХӀинца хьахий вай иза. والحبل والثوب والخروف, амма муш, бедар, уьстагӀ, كل واحد من هذه وقع عليه الفعل. Цара хӀоранна а тӀеоьжна цхьацца действие, царна хилла ю-кх и действиеш. ويسمى مفعولا به. Цундела цунах مفعولا به олу. مفعول به олу. وكذلك يقال في بقية الأمثلة. Изза хӀинца вай дийцинарг бух дисина долчу масалшна олу вай. إذا تأملنا أواخر الأسماء التي, вай дешан чаккхенашка хьаьжча, التي تدل على المفعول به, иза مفعول به ю аьлла долу, ду аьлла долу вай дешнаш, цунна чаккхене вай хьаьжча, وجدناها, вайна и дешнаш карадо, цунна чаккхенаш карайо вайна, منصوبة, шайна насб дина йолуш. ТӀаккха مفعول به иза даим мансуб хила дезаш ду-кх. Масалан, кхин а цхьа масал даладо вай, къаӀида ешале хьалха. Масалан, ахь боху, бусулба стаго керста стагана тоьхна олуш ву-кх хьо. ضرب, тоьхна, المسلم, бусулба стаго. Вот и тохар бохуш йолу действие хьаьнгара хьахилла? Бусулба стагера, цундела иза مسلم ала деза, я مسلم артикль яцахь. ТӀаккха рафӀ хила дезаш ду, хӀунда аьлча хӀунда хила дезаш ду, фаӀил долун дела. ضرب المسلم, хӀинца и كافرا тоьхна, хӀокхунна удар тӀе хьанна кхетта, كافرا кхетта, хӀокхунна и действие дехьа хьаьнга яьлла? Кому перешло это действие? Керста стагана хилла, цундела и كافرا مفعول به ду. ХӀунда аьлча и действие бусулба стаг, и тохар كافرا тӀедоьжна ду иза. Цундела كافر مفعول به, то есть пострадавшее лицо лоруш ду-кх иза. Иза مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. То есть я гена дӀагӀертар дац вай, مفعول به منصوب ду-кх иза. Шен насб дина ду иза. Цундела ахь даима предложение йоьшучу хенахь действие йинарг мила ву, действие хьанна тӀевежа, эцунахь тидам бан хӀитташхьана, тӀаккха хьарк нийса дӀатоха хуур ду. ХӀинца القاعدة, зада аьлча правило. المفعول به, مفعول به хӀун ю? اسم منصوب, исм ю. Исм аларца юкъара дели вай хьарф а, фиӀл а. Исм ю иза шена насб дина йолуш. Насб аларца юкъара дели рафӀ а, тӀаккха джарр а. МарфуӀ яц, мажрур яц, муха ю? Мансуб ю. اسم منصوب. Исм ю иза, шена насб дина йолуш йолу цӀердош ду иза. وقع عليه, шена тӀедоьжна فعل الفاعل. ТӀаккха действующее лицо действий. ТӀаккха фаӀили болх шена тӀебоьжнарг, цунах مفعول به олу. Тамринат, заданиш. Дуьххьара задани. ТӀаккха хӀокху тӀаьхьа яьккхина йолу предложенешкахь хӀора а مفعول به хьаяккха боху цигахь, эцу юкъара. Масала, مزق الغلام الورق. Да тӀера кӀанто кехат. Цигахь مفعول به муьлха ю? То есть ورق ю, гуш ю вайна. Цундела кхидӀа дерг иштта цу юкъара مفعول به хьакъасто боху. Заданиш яр иза чӀогӀа коьрта ду. ХӀунда аьлча заданиш ярца бен хьуна дагахь лаьттар дац. Я кхо еша а еш, книга дӀакхаьвча ма дагахь лаьттар дац. Цундела заданиш коьрта ю, къахьега деза заданиш тӀехь. ШолгӀа йолу задани, хӀинца хьаяьккхина бухахь цӀераш ю, масалан, ثعبان، حديقة، نافذة، بلح бохуш. И цӀераш использовать е предложенехь. Ну, и предложенехь и цӀераш муха хила езаш ю? مفعول به хила езаш ю кхуьш. ТӀаккха مفعول به хилчи, фаӀил по-любому цигахь хила везаш ву. ТӀаккха цхьа глагол, ши исма йолуш предложение нислур ю кхахь. КхоалгӀа йолу задани. ХӀинца хӀора предложенехь буха яьккхина йолу. Цига مفعول به тӀеязъе боху. Масалан, цигахь фиӀл а ю хьаялийна, фаӀил ю. Масалан, أكل القط, цицко йиира, хӀун ю цо йиънарг? Масалан, فأرة, дахка биира цо аьлла. مفعول به хьайгара тӀетуху, фаӀил цигахь волуш ву. ЙоьалгӀа йолу задани, фаӀил а, مفعول به а йилла боху хӀинца хӀора а хӀокху буха далийна долу хандошна, фиӀлан. Масалан, قطع، نظف، أكل глаголаш ю, цу глаголашна соответствовать деш долу фаӀил дилла, مفعول به дилла цигахь. ПхоьалгӀа йолу задани. ХӀинца хӀора а эцу скобкашкахь ялийна йолуш йолу шиъ исм. Цхьаъ царах مفعول به, цхьаъ царах фаӀил де, вукхунах مفعول به де. Иштта иза а деш, пайденна йолу предложение, جملة مفيدة ялае. ЯлхалгӀа долу задани. Пхиъ предложение ло, тӀаккха эцу пхиъ предложенехь дуьххьара йолу пхиъ предложенехь مفعول به адам хир долуш. ТӀаккха шолгӀа предложение, дуьххьара предложенехь مفعول به адам долуш, шолгӀа предложенехь مفعول به حيوان йолуш, кхоалгӀа предложение مفعول به نبات, то есть растение йолуш, тӀаьххьара предложенехь шен чохь са доцу хӀума йолуш, иза предложенеш хӀиттае боху цо хьоьга. Масалан, إنسان مفعول به долуш. То есть род человека, муьлхха бер, кӀант, муьлхха хӀума, адам бохуш долу хӀума эцу юккъехь долуш. Масалан, ضرب المسلم الكافر или قتل المسلم كافرا. Иштта кхидӀа. تمرين في الإنشاء. Пхиъ предложение ло боху цо хьоьга. Пхиъ предложение язъе. Эцу хӀора предложенехь قمح бохуш долу дош مفعول به долуш. Иштта кхин пхи предложение ло, قطن бохуш долу дош مفعول به долуш. Хлопок ю قطن. ТӀаккха تمرين في الإعراب. ХӀинца иӀраб муха дан деза вай? نموذج. ХӀинца масал ду-кх. حمل الجمل الحطب. Понёс верблюд дерево, масалан. Или дрова. Эмкало даьхьира, эмкало хӀун? Дечиг. حمل فعل ماض ю. الجمل. И حمل хьаьнгара хьахилла? И дӀадахьар бохуш долу хӀума. Эмкалийла хилла, цундела иза فاعل مرفوع ду. Цо яьхьнарг хӀун ю тӀаккха? И действие хьанна тӀевежа? الحطب дечкан тӀевежа. Цундела иза مفعول به منصوب ду. يأكل الذئب شاة. شاة, то есть, شاة, то есть. يأكل فعل مضارع ду. الذئب فاعل مرفوع ду. الشاة مفعول به منصوب ду. أعرب جملتين الآتيتين. ХӀинца тӀаьхьа йогӀуш йолу ши предложени. وأعرب جملتين. جملتين مفعول به ду. ТӀаккха منصوب بالياء. Иза тӀаьхьа дуьйцур ду вай. آتيتين. ХӀинца ши предложени, царна иӀраб де боху. صاد الغلام سمكة. تجمع البنت الأزهار. То есть, صاد الغلام سمكة. То есть кӀанта чӀара лоцуш ву, йоӀа зезагаш гулдеш яра. Цунна хӀинца вай лакхахь далийна долчу масална ма-дарра иӀраб де боху. ХӀинца الموازنة بين الفاعل والمفعول به. ХӀинца фаӀилний, мафӀулун бихӀ юккъахь дустар до вай. Дуста вай цу юккъахь. الأمثلة, масалш. يجر الحصان العجلة. Озайо, хӀун йо кхунна, говро العجلة. Ӏажала чӀургах олу. Иштта тачках олу, масалан. Озош ю говро ворда олу вай, масалан. قطف الغلام الزهرة. Деккхи, то есть срывать бохург ду قطف. КӀанто зезаг. ربطت فاطمة الجدي. ДӀайихки, ربط, связывать, ФатӀимато الجدي, газа. يسقي, поливать боху, хи дуттуш ву, الفلاح, ахархо, мича, хьанна, الزرع, дӀайийначу хӀуманна, посеван. قذف, кхоьссира, اللاعب, ловзархочо, الكرة, буьрка. То есть бросил игрок мяч. حبس الشرطي, حبس, сацийра, чувоьллира, الشرطي, милцочо, اللص, къу. نتائج. ХӀинца результаташ. عرفنا فيما مضى. ДӀадаханчохь вайна хаийра. ونعرف, дӀадаханчохь вайна хиъна долу хӀума. ونعرف, вайна хаьа, من تأمل الأمثلة السابقة ما يأتي. ХӀинца вай дешна долчу масалшна ойла ярца вайна хаьа. أن كل فاعل وكل مفعول به اسم. ХӀора а фаӀил а, мафӀулун бихӀ а иза цӀердош ду, то есть имя существительное, исм ю. То есть глагол яц, частица яц, исм ю. И цхьаъ ду. ШолгӀа дерг: أن الفاعل هو الذي صدر عنه الفعل. ФаӀил иза ву шегара действие хьахилларг. КхоалгӀа дерг: أن المفعول به, мафӀулун бихӀ иза, هو الذي وقع عليه الفعل. И действие шена тӀехилларг иза мафӀулун бихӀ ю. أن الفاعل آخره مرفوع. ФаӀил цунна конец, цунна чаккхе марфуӀ ю. وأن المفعول به آخره منصوب. МафӀулун бихӀ цунна чаккхе насб дина ю. То есть в конце фатхьа хуьлу. Муфрад долчохь. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا.